Qinersinissatsinnut ullut marluinnanngorput. Naalakkersuisunngortussat kikkuussappamita kikkummita qinersereernerup kingorna qaninnerulissappat. Unnuk manna politikkikkut immikkut ilisimasallit maanna qaaqquarput, sapaatimi akunnera matuma siorna aamma maani oqallippugut. Isiginnaarluarisi. Unnuk manna kingumut pulaartoraarput Naja Paulsen, Inunnguaq Petrussen, Daniel Thorleifsen, tassa tamassi immikkut politikkikkut ilisimasaqarpusi. Sapaatip akunnera ingerlareerpoq. Tassa susoqarsimavit mita sapaatip akunnera ingerlanerani, Daniel Thorleifsen? Tassa una qinersisartunik isumasiuineq. Taakkua eqqartukkat kingullermik epiniuniminngaanneersut aamma ilaqqipput marlunnik, tallimanngormat Sermitsiami taavalu ullumi AG-mi. Tassa taanna takisuugutsigu uani takussutissiami. Takussutissiami takusinnaavarput maannakkumut tassa misissuinerit qanoq innersut nueriarpata. Aana. Tassa novembarip aappaani novembarimi marloriaraq misissuititsisoqarpoq. Tassani Inuit Ataqatigiit siullermik 38 procentimeerlutik, massakkut 34 procentimiipput, taamatullu Siumut aamma siuariaateqarluni. Tassa qaammatip ataatsip ingerlanerani marloriaraq misissuinermi Siumut siuariaateqarpoq, Inuit Ataqatigiillu kinguariaateqarluni. Daniel Thorleifsen, tamanna qanoq isumaqarsinnaava? Tassa uani misissuitsinermi, isumasiuinermi marluk maluginiagassaapput. Tassa parti Naleraq malunnartumik tassami nikingaatsiarsimanngilaq. Kisiannili Demokraatit 2 procentimik siuariartussatut tassani ersippoq. Taavalu aamma Siumut aamma 2 procentimik siuariartussatut. Imaappoq IA-p kinguariarnera 4 procentimik, 2 procent missaani Demokraatinut pisimassapput, taava 2 procent taakkua Siumumut nuussimassagunarlutik tassani. Kisianni una misissuineq kingullermik pisimavoq sapaatiummat. Imaappoq una sapaatip akunnera ilanngunneqarsimanngilaq. Tamanna qanoq isumaqarsinnaavat mita, Naja Paulsen? Ulluni kingullerni oqaluuserineqartut, taavalu oqallisigineqartut, qineqqusaartut qinersisartullu akornanni. Pingaartumillu aningaasaqarniarneq ulluni makkunani sammineqarnera aningaasaqarniarnerup taanna pinngitsoorani sunniuteqarsinnaavoq. Siumukkut taamatut naalakkersuisuugallartunik akisussaasuunerminni assorsuaq ulluni kingullerni piumaffigineqarpoq. Aningaasaqarniarnermi pissutsit amigartoorutit qanoq ittorpiaanersut paasiteqqullugit. Taakkulu utaqqinerat sivisooq aammalu immaqa qinersisartunut sunniuteqarsinnaalluni. Tassa tamanna ullumi saqqummiunneqarpoq, tassa Vittus Qujaukitsup aningaasaqarniarneq ullumi saqqummiuppaa. Tassa aningaasanut inatsisissamut naatsorsuutigineqarnikuugaluarpoq 20 millioner sinneqartuusaseq ukioq manna. Kisiannili 282 millioner amigartoorpugut, tassa nikingassat 300 millioner tungaanut. Tamanna qinersinermimita qanoq sunniuteqarsinnaava? Sunniuteqassanngikkunik qinersinermi tupinnakujussuuvoq. Taanna aningaasat missingersuusiat 300 millioner tungaanut nikinganerat annertoorujussuuvoq nunatta aningaasaqarnera tamaat ataatsimik isigissagaanni. Massakkullu aamma ukiuni tulleriikkaartuni nunatta aningaasakkut, aningaasaqarnermikkut ilungersuanartumik inissisimatillugu taamatut budgettimi missingersuutini taama uniuineq annertutigisoq pinngitsoorani ilungersunartorsiorfiussooq. Unnuk aamma Qanoruumi takoreerparput. Nuna tamakkerlugu kommunit aamma aningaasameertut. Taamaammat uniuineq una taama angitigisoq ilungersunartorsiorfiussasoq qularnanngilluinnarpoq. Aap, tassa Qinersissuugut aqagivagit, taassuma kingorna naalakkersuisunngortitseqassooq. Naalakkersuisunngortitsinissamut kikkummita imminut qungujuffigillattaalereerpasippat, Naja Paulsen? Qungujuttarnerput. Imaat, oqaluuserineqarput, apeqqutigineqartarput soorlu Siumukkut IA-lu imminnut qanillattorsinnaanersut. Soorlu ippassaani qineqqusaartoqarmat GU-mi Nuummi. Taanna tupaallannartortaraa Sara Olsvigip IA-minngaanniit suleqatigiissutaasinnaasut sorpiaanersut namminneq tunngavissamittut Kim Kielsenimut Siumumut takutimmagit. Taava kisianni uanga nalilinera naapertorlugu suli ungasipput. Taamatut oqalunniannguarlutik malunnarpoq suli saammaatsivissimanngitsut aammalu immaqa sivisusinnaasoq. Tunngavissallu pingaartumik ulluni makkunani oqallisigineqartut aningaasaqarnermut tunngasut tutsuiginarpallaanngitsumik qanoruna taaneqarsinnaasut immaqa aamma sunniuteqaqataassapput. Kisianni soorlu ukua Partii Naleraq eqqarsaatigissagaanni apeqqutaalluinnarami aamma massakkut isumasiuinerit tikkuussinera naapertorlugu. Pinngitsoorani taanna partii taamatut angusaqarluartigissaguni ilimasaarutigineqartutut pinngitsoorani sunniuteqaqataasussaavoq naalakkersuisunngortitsiniarnermi. Taavalu apeqqutaalerluni kikkummita taassuma partiip suleqatigiumassavai. Inunnguaq Petrussen, tassa sapaatip akunnera ingerlanerani takusinnaavarput qineqqusaartut pissiserisaat. Soorlu assersuutigisinnaavarput Kim Kielsen taamatut qineqqusaalernermini nilliasarnera Facebookikkut assigisaanillu annertuumik oqaluuserineqarpoq. Uku pissutsit atorneqartut qanoq issimappammita? Kimmi takutitsisarnermini maluginiagassat ilarpassuupput soorlu imaattoq. Aamma siornatigut Hans Enoksen aamma eqqartorpara. Aamma tassanerpiaq aamma Kimmi taamatut kalaaliussutsimik takutitsisarnera. Ila angutaavoq, aalisartuunikuuvoq, politiiunikuuvoq, angut, ila angutivissuaq aamma taama oqartoqarsinnaassaaq, isikkuisigut, pissusaatigut, allaat pisuttarput ilaa soorlu oqimaakajooqartarsuarmik angutivissuartut. Taava kisianni aamma oqaluleraangat aallartikkaangama sallaatsunnguamik oqaluttarpoq. Nipaa qatitoorsuunngilaq. Soorlu aqippaluttumik aallartittarpoq. Soorunami naggataatigut ila nippattarput allatulli. Tassa taama maluginiarneqarsinnaasorujussuuvoq taava aamma taamatut saqqummertarnermini inuit toqqarlugit oqaluussinnaasarami kanani oqaluttut, imaluunniit naalaartut, qinersisartut. Soorlu tikkuarsinnaasarput uku. Assersuutigineqarsinnaagami uku Amerikami præsidentinngorniat ila pissuserisartagaat. Qilanaarpunga ullut arlaanni uku Sara imaluunniit Kimmi arlaat apeqqusiisoq, qanoruna, apeqqummik aperisoq orneriarlugu oqaluukkuniuk. Tassa taanna soorlu Bill Clintonip torrallannikorujussuugamiuk taannartaa. Taavalu soorlu aamma sassartarnermini ila kalaaliussuseq taanna eqqaavara. Taava annoraaqartarpoq tungujortumik. Tungujortoq. Eqalussuarmik taasarunarpaat. Ja. Taanna. So. Unami Sara aamma maluginiagassaavoq Kimmilu Inuit Ataqatigiit Siumullu taamatut oqaluunermini imminut saaqqasarneri arlaatigut ipput. Taanna maluginiarsimavit? Suu, tassa ilimanarpoq kikkut tamarmik malugisimassagaat Kimmi Siumut qiviarluni Siumut oqaluttarpoq. Taava illuatungaani Saaqqap Kimmi saallugu. Immaqa takutinniarlugu timiminik pissutsiminillu suleqatigiinnikkusuppunga. Soorlu taamatut kiinnerpoq. Kisianni aamma imaassinnaavoq arnat angutillu assigiinngissutaat. Daniel Thorleifsen, illit arlaatigut tamanna maluginiarsimavit? Tassa taanna maluginiarneqarpoq Facebookimi politikkikkut oqalliffinni assigiinngitsunik aamma taanna eqqaallattaaneqarpoq, Sara Olsvig assut Tassami saalluni suleqatiginninniarluni taamatut pissuseqartoq immaqa kimmi qiviarpiartarnagu kisianni ukua allat kisiat sammigaat. Taanna maluginiarneqartoq Facebookimi oqalliffimmi aamma takussaavoq. Siumut IA-lu kisimi taamaanngillat aamma Partii Inuininngaanniit qineqqusaartut una nujaasaqarnerat annertuumik oqallisaasoq. Tamanna nutaava nunatsinni, Naja Paulsen? Tassami qanoq isikkoqarneq, qanorlu nipeqarneq, ila sakkortusaarneq, tamakkua tamarmik maluginiarneq. Eqqaamassavarput qinersinermi pissutaasut tassaavoq politikerinik nuannarinnikkunnaarsimaneq taavalu aamma qanoruna naliliisariaqarneq ilumut qinikkat taamatut pissuseqassanersut. Taamaattumik malunnarnerujussuuvoq qinikkanik, qinigassanngortittunik pissusersiorneq. Sukangasaarpat kikkut makitasaarpat, kikkut saamaneruppat, kikkut tamarmik oqaluuseriniarpaat suleqatigiinneq kisianni ilumooruneraat assut maluginiarparput. Inuit taakku quiasaarisinnaasarnerit ilaatigut assigiinngitsorujussuarmik tiguneqartarput. Soorlu aamma Anda Uldum taamatut ataatsimiittarfimmi aamma soorlu quiasaararpalaanngilluni oqaluttarnera iluarineqanngittartorujussuunikuuvoq akerliusuninngaanniit. Kisianni aamma uani qineqqusaarnermi aamma kimmi tassa quiasaarisinnaasarnini ila atortartorujussuuvoq aamma ilaatigut imaluunniit kisitsisarpoq ila una amigaataasaq takutillugu. Aamma taanna quianartunngortissinnaasarpaa illersuigaanni immaqa inuppalaarnertut maluginiarneqassaaq. Kisianni Siumukkunnut akerliugaanni immaqa iluarineqarpallaarani. Aap, tassa naatsukullammik aamma tikissavarput uku partiit ataasiakkaarlutik oqalugipput head to headimik taaneqartut tassa liberalit uku tamarmik. Taanna qanoq inerneqarsimava tassami ataatsimut isigissagaanni? Isumaqarpunga tassani ajunngitsoq ukua liberalinik taaneqartartut soorlu Demokraatit taavalu Atassut. Taakkua qanoq assigiinngissutaat immaqa erserneruvoq. Aamma taamaappoq Partii Naleraq taavalu Partii Inuit. Aamma taakku assigiinngitsuteqartorujussuupput aamma soorunami assigiinngissutaat tassuuna immaqa erserneruvoq. Taavalu ukua allaanerulaarlutik Inuit Ataqatigiit Siumullu naak aamma tassami assigiinngissutaat annertungaatsiartumik tassani takuagut qanoq assigiinngitsuteqarnersut. Kisianni taakku ilisimaneqarluaramik immaqa nalunngereerneqarpoq suut assigiinngissutigigaat. Kisianni uku partiit allat assigiinngissutaat ersernera isumaqarpunga tassuunakkut iluatsinneqartoq. Tassa ataatsimut isigalugu taamatut oqallitsitsineq iluarpoq. Tassa iluarisimaarneqartutut oqaatigineqarpoq. Aamma taannaannaanngilaq aamma ukua qulequtalersorluni immikkut oqallitsitsineq aamma iluarisimaarneqartumik nalilerneqartut tusarpagut. Aap, tassa suli oqallinnerusinnaagaluaqaagut, kisianni partiit ataasiakkaarlugit massakkut oqaluuserissavarput. Tassa partiit ataasiakkaarlugit sammeriaritsi Naleraq siulliullugu sammissavarput. Taannami tassa maani naalakkersuisunngortitsinermi oqimaalittatut inissisimarpasilerpoq. Naja Paulsen, maannakkumut Partii Naleraq qanoq ingerlalluartigiva? Ingerlalluartutut oqaatigisariaqarpoq ukua isumasiuinerni nikingaarneq ajorpoq, nuannarineqarnera tassaniippoq. Taava aamma pissutsimigut sassartarnermigut qanoq innera aamma maluginiagassaavoq imaat eqqissillutik qineqqusaarput, qineqqusaarnerminni imaat allat nunaleqqiullugit sakkui aningaasaqarnerallu eqqarsaatigalugit allaninngaanniit pissaaleqinerujussuugaluarlutik, kisianni taanna oqalussinnaanertik sassarsinnaanertillu taamatullu sunniisinnaanertik eqqissivillutik piffissaqarfigalugulu atorniarsarigaat malunnarpoq. Maluginiarneqarsinnaavoq qineqqusaarnermi oqaaseq utikajaarneqartoq misissuititsiniarpugut, misissuititsiniarpugut. Partii Naleraq tigussaasumik politikkeqarpa? Maluginiarpara, ukua saaffiginerugaat pissakinnerusut. Taakkua aaqqissuussamik iliuuseqarfigineqarnissaat ujartoraat taavalu sukataarutigalugu ilumut taamatorsuaq tikisitsiortussanersugut imaat suliffissaaleqisut eqqarsaatigalugit kalaallit. Taava imatut allanut naleqqiullugit qanoq piareersarluakkamik imaat naqitamik allatulluunniit imaat saqqummiinngillat, kisianni oqalunnermikkut malunnarput kikkut saaffigineraat tiguaaniarfigineraallu erseqqittoq. Inunnguaq Petrussen, malunnarpa Partii Naleraq pissusaa arlaatigut inunnut tiguaasinnaanera? Qineqqusaarutigissallugit soorlu oqaraanni politikkip nassuiaataa suunersoq. Tassa oqartoqartarpoq naleqartitat agguaallugit, ila aningaasanngorlugit. Kisianni uani soorlu Naleqqap qineqqusaarutaani naleqartitatik ersarissorujussuarmik annittarpaat. Taavalu kisianni naleqartitat nassuiaruminaannerupput aamma qanoq taanna apeqqut ila. Qanoq taakku anguneqassanersut. Uku aningaasanik tunngassuteqartuuppata ila aalajangersimanerusumik akissuteqarfigisinnaassagamik uanngaanniit aningaasat aassavagut. Kisianni naleqartitat tungaatigut immaqa inuit eqqarsartaatsimikkut allanngortitassaat, taakku nassuiaruminaannerujussuupput. Daniel Thorleifsen, soorlumi Partii Naleraq taamatut oqimaalitami inissisimanera arlaannik uani naalakkersuisunngortitsiniarnermi malinnassava? Soorunami. Immaqa oqaatigilaartigu uani isumassiuussinerit kisiat taakkuussappata. Pinngitsoornata partiit pingasut suleqatigiittariaqarput. IA Siumullu marluinnaasinnaapput. Kisianni sinneri tamarmik minnerpaamik pingasuusussaapput suleqatiginiaruni. Taanna malunnarpoq aamma Partii Naleraq Siumumut illuatungiliuttutut soorunami pilersinneqarami aamma erseqqissorujussuarmik Hans Enoksenip nassuiarniartarpaa qanoq Siumut tassami naalakkersuisuugami suut suliarisarsimaneraat una qinigaaffik kingulleq sooq taamatut pisarsimanera ima akerligisaqattaarfigalugu. Aamma taanna tupinnartuliaanngilaq. Imaappoq tigooraassagunik Siumukkunninngaanniit qinersisartunik. Taamaaliortariaqarpoq pinngitsoorani annerpaamik nalunnginnamiuk immaqa Siumukkunninngaanniit tigooraasussaalluni. Taamaammat qineqqusaarnerminni malunnarpoq arlaatigut oqaaseqarniaraangamik Siumumut tassami akerliliinertalimmik aamma ilajuaannaraat. Kisiannimi aamma isumaqatigiittorujussuusarpoq soorlu aalisarnermut tunngatillugu oqariartuutiminni assigiittartorujussuupput malunnartarpoq. Soorlu taakku killilersuinerit peernissaat imaluunniit qaffannissaat. Qalerallit tassani. Tassa Inatsisartut ataatsimiinnerat aallartitsissaagaluarparmi tassani tungaanut Hans Enoksen malunnartorujussuuvoq IA-mut qaninnera. Kisianni massakkut taamatut temaqarluni qineqqusaartitseqattaarnermi Siumumut qanilliartuinnarpasittoq soorlu tassani erseriartortoq. Nalunarpoq suli. Uanga isumaga malillugu. Apeqqutaalluinnarpoq qanoq qanitsigilissanersoq. Kisianni soorlu aalisarneq pillugu inuussutissarsiornermut tunngatillugu nalunanngitsumik unammillissutigaat inuussutissarsiortut, aalisarnermi inuussutissarsiortut. Taavalu aamma uanga nalinginnaara naapertorlugu taamatut pissakinnerusunut imaat illersuisuunerat eqqaanarpoq qanga IA aallarteruttorami periusaanut. Massakkut misissuinermut tunngaveqarluni tunngavilersornermi atorneqartorujussuuvoq IA-mik. Kisianni ukua massakkut Naleqqap imaat innuttaasunut saaffiginninnermini assut oqaluuserai pissakinnerusut qanoq ajornartorsiortigisut, inissaaleqisut, angerlarsimaffeqanngitsut ila, atugarliuivissut qanoq ikiortariaqartigisut. Taakkua annertoorujussuarmik qulequtaraat. Partii Naleraq oqallisigiunnaarnissaanut pingaaruteqarpoq aperissalluni. Partii Naleraq arnartattut angutertattut qineqqusaartut atorluarpaat? Taanna oqaatigisinnaanngilara. Okay. Aamma erseqqissartariaqarpoq piffissami kingullermi qineqqusaarneq Nuummut, Nuummiittorujussuummat ila malinnaasinnaanerput illoqarfinni allani qanoq innersoq annikikkami. Taamaattumik takussagut malinnaaffigisinnaassagullu nunaqqaninngaanneernerusut taakkua atornerupput. Kisianni maluginiarpara imaat Naleqqap sassartarnerani siulittaasuata ilani piffissalernerujussuugai allanut naleqqiullugu maani qineqqusaarnermi. Aamma naggataarutigisinnaavoq. Taanna una aalisarnermut tunngatillugu killiliisarneq. Taanna politikkerisorujussuugamikku. Taava uaniilerami kikkut upperissavagut, imaat ukuninnga qaffaanissaq kvotinik. Kikkut upperissavagut uku ilinniarluarsimasut biologit misissueqqissaartartut. Immaqaluunniit kalaallit aalisartut ullut tamarluinnaasa imaaniittartut aalisarlutillu. Tassaniilerami ila. Inuit aalajangertussanngorpaat kikkut upperissavagut. Uku immaqaluunniit uku. Aap, tassa Partii Naleraq oqallisigereeratsigit massakkut Siumumut ingerlaqqissuugut. Inunnguaq Petrussen, Siumukkut massakkut tassa HS Analyse misissuititsinerup malillugu siuariaateqarput. Siumukkut qanoruna ileramik taamatut siuariaateqartoq? Una qinersinissaq pilermat. Taava immaqa isumaqartoqarsinnaasorujussuugaluarpoq kinguariangaatsiassasut, taakku pisarsimasut ajutuussutigisinnaagaluaraat. Tassa amerlagineqarsinnaagami aamma taakku. Kisianni iluatsitsittutut isigineqarsinnaasut massakkut nalinginnerujussuaq takuneqarsinnaalluni tassa uku uteqattaartuagaat. Taava ersarissorujussuarmik saqqummertaramik aajuku sukarsui sisamat taakku taagortarlugillu. Ila naak Kimmip ilaatigut puigulaartaraluaraat sisamaat. Taanna aamma qujanartutut tiguneqarsinnaavoq. Immaqaluunniit pikkusunnerup nalaani. Kisianni aamma neriorsuutitik uku neriorsuuterpassuatik aamma amerlagamik neriorsuisorujussuusarput tigussaasunut inunninngaanniit aamma piumaneqartunik. Kisianni tamatigut tunngavilersorsinnaasaramikkit qanoq uku neriorsuutigut aningaasartalersorniarerigut. Taanna akisinnaasaramikkit taakkuninnga aalisarnikkut taavalu aatsitassarsiornikkut taakku aasinnaavagut. Taamaallaat apeqqutaalerami ila suli aatsitassarsiorneq suli aallartivinngilaq. Taavalu uku aalisarnermut killilersuineq. Taanna inuit isummerfigisariaqalerpaat ila taanna qanoq ingerlassanersoq. Tassa taakku iluatsittorujussuugamikkit. Daniel Thorleifsen, tassa nalunngilarput sooq massakkut qinersilernersugut. Soorluuna innuttaasunut puigorneqarsimasoq tassa qinersilernerput tassa Siumut immaqa imannak oqaatigineqarsinnaavoq isumakkeerfigineqartoq. Una siullermik erseqqissaatigissagutsigu. Qinersinerminngaanniit massakkumut kinguariaatissai 7-8 procentimiippoq suli. Imaappoq kingullermik qinersinerminngaanniit suli angoqqajanngilaat taakkua. Kisianni aallartikkami imaluunniit naalakkersuisut isasoormata piffissaq sivikitsunnguup iluani, immaqa ullut 14 sapaatip akunneri pingasut. Taanna isasoorneq soorunami annaasaqarfigaat annertungaatsiartorujussuarmik. Eqqartorneqarpoq sooq taamatut ajutoortoqarnersoq. Aasinaasiit Siumukkut taamaaliorput ila. Taanna inuit malugisimallugu soorunami aamma tassami pisup ullut taakkua pakatsisimassapput Siumukkormiorparujussuit aamma. Taamaanneratigut massakkut qulequttat allat eqqartorneqalermata taava qinequsaarneq aallartimmat, soorluuna aamma puigoriartorneqalersoq, sooq qinersisariaqalersimanersugut massakkut. Imaappoq taanna pissutaarpiartoq qinersinissamut, taanna soorluuna aamma puigoriartuaalersimagaat, makkua misissuisitsinerit upperissagaat. Kisianni aappaatigut aamma tupinnarpallaanngilaq, taamatut ajutoornerup kingorna taamatut nikueqqipallannerat. Uanga ilimagilluinnarpara Kimmi tassani pissutaasorujussuusoq qineqqusaarluartorujussuugami. Soorlu oqaatsiminnik paasinartorujussuarmik metaforit atortorujussuugaat, assilianngortitsinerit. Taavalu tassa retorisk mesteriugami. Taava qanaluara oqallorissaartorujussuulluni. Taavalu taakku symbolit atortagaat. Inuit toqqarlugit. Inuppalaassutsinik atortorujussuusaramiuk. Taamatut nassuiarusussinnaasorujussuuara. Aamma qularnanngilaq, siorna 393-ininnarnik qinerneqaraluarluni ilimanartorujussuuvoq tuusinterpaaluusinnaassasoq massakkut. Massakkut naalakkersuisunngortitsissagaluarinik kikkummita suleqatiginissaanut ilimanarnerippat? Kina taanna akisinnaasanerpaa? Tassa oqaatigereernittut IA-lu suleqatigiinngikkunik tassa marluullutik suleqatigisinnaapput, kisianni suleqateqarniaruni allanik partiit minnerpaamik pingasuusussaapput. Nalerarlu marluullutik kisimik amerlaneruteqarsinnaanngillat. Allamik ilaqartussaassapput. Soorunami tassani immaqa qaninnerpaagunarpoq massakkut suleqatitoqaat Atassutikkut, taakku ilagigunik amerlaneruteqalaassapput. Imatut annertoorsuunngikkaluamik. Kisianni taanna illuatungaani aamma massakkut illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiillu Demokraatillu. Demokraatillu ilimanarsinnaapput. Taakkua soorluuna aamma tassa marluinnaallutik naalakkersuisunngortitsisinnaanngitsut ilaqartariaqarlutik. Tassanilu apeqqutaalerpoq immaqa Naleraq, Partii Naleraq suleqatigisinnaassagaat. Kisianni tassa taakkuupput periarfissat massakkut ukua kisitsisit malissagaanni. Taamaassappat tassa suleqatigiittussat taakku periarfissat pingasuupput tamarmillu ammallutik. Tassa suli nalunaartorujussuarmik oqaatigisinnaavarput. Siumut pereeratsigit Atassut. Atassutikkut maannamut qineqqusaarneq qanoq ippa? Isumaqarpunga Demokraatit naleqqiullugit iluatsitsivallaanngitsut. Oqariartuutiminni aamma paasinanngitsuliortarput. Imaappoq soorlu royalty apeqqutigineqarmat illersorneraat siulittaasuata siullermik aallartitigigaluarpaa oqarluni aap, suleqataagatta Siumukkut taanna illersornikuuvoq, kisianni naggataata tungaatigut oqaatigaat, okay, taanna oqallisigineqarsinnaavoq. Imaappoq oqallisigineqarsinnaalerpoq aalajangersimanani. Taavalu aamma Demokraatit oqaloqatigiinnerisigut taakku partiit siulittaasui tassani erserpoq aamma liberalismimut tunngasut eqqartoramikku taanna liberalismi. Aamma illuatungilerneqartartut oqarluni ilissi immaqa liberalismitut soorlu eqqarsartarnersi amigarpoq, akkit taakkua, qanoruna, ensprissysteemi taanna ataatsimoortumik imaluunniit assigiimmik akeqartitsinissaq pillugu isumaq liberaliunngitsoq. Soorlu Atassutikkut illersorpaat. Taamaammat inuit immaqa talerpilliunerusumiittut eqqarsarput, ja, immaqa liberalistiusunga uanga, Demokraatinut piguma immaqa erseqqinnerusumik, tassani tassami pissarsiassakka annertunerussapput Demokraatit. Taamaammat aamma malunnarluinnarpoq Demokraatit amerliartortut Atassutikkut ikiliartorput. Oqariartuutai immaqa ersernerlullutik marloqiusaallutillu pigaat. Tassa taanna oqaatigiva. Kisianni Atassutikkut erseqqarissumik tigussaasimallutit politikkeqarpat? Maannamut. Tassa maannamut Siumumut qanittuararsuarmi kandidaatit ingerlagamik kingulliit pingasut. Suleqataasarnermik Siumumi ikiliartorput. Pissutigalugu aamma partiip angisuup, parti mikisup suleqatigigaangamiuk ipisittaramiuk. Imaappoq erseqqissuliorniarlutik immikkut oqariartuutigisinnaasaat immaqa isumaqatigineqaratik partiit anginerup isumaanut kalitanngortarami. Taamaammat aamma qinersisartuninngaanniit taanna apeqquserneqartassooq oqarlutik isumaqarluta taanna Atassut imatut politikkilik kisiannili imatut allatut iliorput naalakkersuisut oqaatigiinnermini Siumullu. Taamaammat taanna ilungersunartuussooq Atassut taalluni isummat ersarissut ersersikkumi naatsikkamikit taamaallutik. Aamma kisianni kingullermik ila eqqartorparput. Amigaataasinnaasoq nukittuumik ersarissumillu siulittaasoqarnerat. Aamma inuit nalusimagaat. Kisianni taamanili ullut tamaasa saqqummeqattaaginnaavilerpoq. Ila Knud Kristiansen saqqummeqattaarnermini aamma aallaqqaataani immaqa orlusungajavittaraluarluni oqarloriartara. Kisianni ingerlaarnermini soorlumi pikkorissiartuinnaavissoq aamma maluginiarneqarsinnaavoq. Oqallorissiartorpoq aamma angorusutatik ersarinnerusumik aamma takutissinnaanngornikuuagut isumagamillu. Aamma eqqarsaatigisariaqarami qinersinermi nalunaaruteqarneq Atassutip siulittaasumigut nikinnera ulluni qassit uani, marluusaani, ja. Ja. Taakku aamma isumaqarpoq ila siulittaasunngorneq nutaatut saqqummernissamut pingaaruteqartoq immaqa piffissaqarfigivallaarsimanngikkaa malunnarpoq ila piareersarnissaminut aamma tunuliaqutaasa qineqqusaarnermi malunnarpoq piareersarluarsimanerat apeqquserneqarsinnaasoq immaqa naalakkersuisooqatigiinnerminni piffissaq kingulleq atuarliungangaatsiarsimanerat qineqqusaarnerani malunniussimavoq. Kisianni naggataatigut apeqqutigissavara Atassut naalakkersuisooqatigiimaneq qassagunimi kikkummit ilimanarnerissava? Uani qineqqusaarnermi aamma maluginiarneqarpoq Inatsisartunut siorna qinigaatitaat Sivert K. Heilmann taavalu Steen Lyng massakkut qineqqusaaraluarpummi kisianni takussaanngitsorujussuupput. Saqqumineruvoq formandiat Knud Kristiansen taavalu næstformandiunnguatsiarpoq Gerhard Petersen taavalu una niviarsiaq Margrethe Kruse Jensen taavalu Jakob Abelsen. Taakkua sisamat tallimat saqqumisorujussuartut malunnarpoq soorunami aamma taanna niviarsiannguaq Uummannarmioq. Paninnguaq Kruse. Ja, taanna aamma saqqummillattaavoq kisianni malunnarpoq ukua Inatsisartuni ilaasortatut siorna qinikkat taava naalakkersuisunngortut soorluuna takussaarpianngitsut massakkut naak qinigassanngortikkaluarlutik. Ja. Sialutorilugu oqaatigisinnaavara ippassaagunarpoq aamma oqallinnermi Atassutikkut politikkitoqaat taanna, taannaasuaannarniku tassa Danmarkimut qanoq attaveqarneq isiginiarneqassasoq Atassutikkunninngaanniit tassa taanna samhørighed Atassut ila. Taanna alutorilaarpara eqqaaneqarmat. Tassa Atassut. Immaqa. Ja. Atassut immaqa naggataatigut oqaatigineqarsinnaavoq taamatut qinersinissamut nalunaarutiginnittoqarmat taava misissuinerit aamma takutikkamik Steen Lyng aamma akuusoq. Imaassinnaavoq tunuarsimaartikkaat imaluunniit nammineq tunuarsimaartoq sassarpallaannginnissani immaqa tassani pisimasinnaavaa aamma biilaassagimut tunngatillugu aamma annertungaatsiartumik saassunneqartarpoq. Tassa Atassumminngaanniit Demokraatinut nuuppugut, tassa Demokraatit kingumut siuariarput HS Analyse taamatut misissuinerani. Demokraatit sunaana torrallakkamikku taamatut siuariartuinnavisi? Maluginiagassaavoq taakkua erseqqissumik qunugisaqaratillu kiffaanngissuseqarnermi taavalu talerperliortut saqqummernerat takutilluarlugu ilumut talerperliuvugut ukua sorsuutigissavagut taava aamma malunnartorujussuugami siulittaasoq qinigassanngortittuni allanik suleqateqarluartoq taavalu ataqatigiinnera inuusuttut pisoqasaanerusullu malunnarlutik taavalu piareersarsimanerat, oqallilluarnera siornatigut immaqa ukua peqataanikut naalakkersuisuunermi imaluunniit siulittaasoqarnermi Palle Christiansenikkut Jens B. Frederiksenilu. Taakkununnga taartuaataasut oqallorissorujussuupput taavalu aamma malunniullutik qanoruna ataqatigiittut. Taavalu siuariartornertik assut nuannaralugu malunnartumik qiimmassaatigalugu. Taava ippassaq takuarput Nivi Olsen qunugisaqanngivilluni allatut oqaluttoq, soorlu qanorluunniit ilaasa paqumiissagaluarpaat soorlu angerlarsimaffeqanngitsut qineqqusaarutigineqarnerat iluamik pineqarnissaat, kisianni taassuma oqaluusera akisussaaffeqarput aamma peqataasariaqarput, piumaffigisariaqarput ila. Tamakkuninnga oqalunnera allatut ittuuvoq, taavalu pinngitsoorani aamma sunniuteqassalluni. Ila inuup nammineq imminut akisussaaffigisariaqarnera, qanoruna ersersinniarlugu oqaluttorujussuupput. Tassa inuit aamma malussarissorujussuusarami ila malinnaasut. Taava Nivi taamatut sakkortutigisumik ersaritsigisunillu saqqummiisarnerani aamma inuit erseqqaarissorsuarmik aamma isummerfigisarpaat. Ilaasa illersortorujussuugaat torragigaallu. Ilaasalu aamma ajorilluinnaqqeqqeqqissaaraat. Tassa imatut ingerlaannaq avissaartittarpai taakku erseqqaarissumik. Tassa aamma Demokraatit uani naalakkersuisunngortitsiniaalernermi oqimaalitamiinnissaa ilimanartorujussuuvoq. Ilumuusava? Suleqatissaqarunik, malunnartumik soorlu taakkua ullumikkut pisut assersuutigiinnerani aningaasaqarnermi iluarsaarseqqinnissaq inuussutissarsiornerup sukasarnissaa tamakkua qineqqusaarutigigamikit, piviusut aallaavigalugit imaat qinerneqarluassagunnik, tamakkua sunniuteqaqataaffigissagaat malunnarpoq. Kisianni immikkoorutigisaat ila suleqatigiinneq tamanna oqaluuserineqarpoq pisariaqartoq partiit akornanni suleqatigiinnerunissaq. Kisianni aamma maluginiartariaqarpoq soorlu apeqqut pingaartoq uranni. Aa. Uranimik naaggaarneq imaluunniit angerneq. Taanna assorujussuaq avissaartuutitsisoq isummatsigut ila tunngaviusumik soorlu IA oqarpoq erseqqissumik, taanna apeqqut taasissutigineqassaaq innuttaasunik ilaasalu amerlanerit taasissutigineqarnissaa tunuarsimaarfigisorujussuullugu soorlu Siumut erseqqissumik oqarpoq nul tolerance uterfigeqqinnianngilarput ingerlaqqittariaqarpugut. Apeqqutit taamaattut innuttaasunik avissaartoortitsisut pineqartillugit, apeqquserneqarsinnaavoq qanoq suleqatigiikkusussuseq kinguneqassanersoq. Andreas Uldummi suli siulittaasutut ingerlalluartoq oqaatigineqarsinnaava? Uanga taamatut nalilerusuppara. Ingerlalluarpoq, aamma tunuliaqutaasa tapersersoraa malunnarpoq. Naak tassani, qamma, Tilly, qamma. Magnussen. Ja, taassuma kukkuluttornera ila pissanganarsinnaavoq aamma qanoq tiguneqarsinnaanersoq. Tassa Qanoruukkut aamma immikkut sammivaat. Taava. Suu. Aap. Taava Demokraatininngaanniit partiit inuinut ingerlaqqikkutta, partiit inuit maannakkumut tassa misissuinerit takutippaat, Inatsisartuni immaqa isertitaqarnavianngillat. Massakkumut partiit inuit qanoq ingerlava? Tassani partiit assigiinngitsunut siunertaat sammissagaanni pingasunngorlugit agguataarneqarsinnaapput. Tassa siulliit ila qineqqusaartut, qanorsuarluunniit oqaaseqarsinnaallutik qineqqusaartut qinerneqarluarnissagamik. Immaqaluunniit naalakkersuisunngortitaqarusuttut. Ila, ima suleqatissarsiortorujussuit. Imaluunniit pingajuat tassa politikkiminnik pingaartinnerpaarpaajuat politikkertik. Soorlu eqqaassagutsigit Enhedslistikkut Danmarkimi. Taakku pingaartinneruaat politikkertik ingerlanneqassasoq. Soqutiginnginneruaat qinerneqarujussuarnissartik imaluunniit naalakkersuisunngortitaqassanerlutik. Taava tassani inissikkusuppakka Partii Inuit tassa policy seeking tassa naleqartitatik, pingaartitatik, politikkertillu pingaarnerutillugu qineqqusaarutigisaramikkit. Suu soorlu tassani ila oqaatsit pillugit siorna iluatsitsisorujussuupput. Taanna aamma eqqartugaanneqalernissaa amigaataanikorujussuummat. Kisianni ukioq manna taanna eqqartugaq, immaqa Partii Naleqqaminngaanniit aamma taanna isumaqataaffigineqarluni. Imaassinnaavoq avissimassagaa taakku taamatut eqqarsartut oqaatsit pillugit naleqartitsisunut. Partii Inuit annassinnaava uani aqaguani qinersinermi? Tassa suli nalornisoqarpoq. Nalornisullu apeqqutaalluinnarumaarpoq qanorpiaq iliussanersoq. Aamma siorna aamma ilimagineqarpianngikkaluarama taakku Partii Inuikkut. Kisianni takutinnikuuaat tassa ingerlalluarujussuarumaarlutik. Aamma eqqaalaarusuppara taanna oqaatsit pillugit politikkertik ukioq manna salliuallaanngimmat. Taamaammat immaqa kulturimik aamma pingaartitaqartorujussuugamik. Kisianni taanna ajoraluartumik eqqartorneqarpallaannginnami eqqartorneqanngingajaavippoq uani qineqqusaarnermi. Naak taanna naleqartitaminnut pingaarnerpaatut ilaagaluartoq. Immaqa taanna atornerujussuusinnaavoq pissutigalugu arlallit naammattoorakkit taamatut kikkut kulturi pillugu qineqqusaarpat. Aap. Tassa Partii Inuit sammereeratsigit massakkut Inuit Ataqatigiit. Inunnguaq Petrussen, HS Analyse misissuinerani Inuit Ataqatigiit kinguariarput. Sunammik peqqutaasinnaava taamatut kinguariarneq? Arlallit oqaluttut Inuit Ataqatigiit qinerniarnagit tunngavilersuutigisarpaat progressiv beskatning. Taanna uteqattaalaartorujussuuvoq, naak immaqa partiit taassuma, Tassa progressiv beskatning aningaasarsiaqqortunerit taamatut skatterinerulernissaat. Ja, tassa taanna aamma immaqa paatsoornertut oqaatigineqarsinnaasarpoq, soorlu uanga nammineerlunga aningaasaqarnikkut ilinniartitaagama Ilimmarfimmi. Tassani paasisarput malillugu tassa massakkunngooq aamma Michael Rosingip oqaatigisaa ippassaq paatsoorneqartorujussuusoq ila oqaatigimmagu tassa ullumikkut progressiv beskatningeqarpugut fradrageqarnerput pissutigalugu. Kisianni taanna tekniskiusorujussuugami. Kisianni uani oqaatigineqassasoq siornakkunnili IA-kkut oqaatigaa progressiv beskatning amerlanerussuteqarsinnaannginnerput pissutigalugu qineqqusaarutigeqqinniarnagu. Taava imaappoq qineqqusaarutiginngilaat aamma siornakkut qineqqusaarutiginngilaat pissutigalugu takoreeramikku ikinnerussuteqarlutik taannalu aamma malersoqqinnikuunagu. Kisianni illuatungiliuttuninngaanniit malersorneqartorujussuuvoq. Taanna malersorneqartorujussuuvoq siornatigut politikerinikkut kisiannili ukiut immaqa tallimanngorpaat eqqartorneqarani tassani oqaatigineqareerluni aamma taamatut politikkeqartoqanngitsoq IA-minngaanniit. Aamma erseqqissarneqarneq ajorama ila progressiv beskatningeqalissapput imaluunniit topskatsimik taallugulu. Qassimut taanna sumut inissinneqassava? Ila ilinniarsimasut tamarmik ernumaleramik, ernumalersinnaagamik. Uagut eqqugaassaagut. Kisianni suli taanna inissinneqarnikuugunanngilaq naluara. Qassimik killissanersoq. Aamma qassit procentimik qaffassagaluarnersoq. Naja Paulsen. IA-kkunnut tunngatillugu maluginiarpara, suli taanna siorna qinersineqqusaarnermi atorneqartorujussuaq IA-kkunninngaanniit akisussaassusilimmik tunngavilersorluakkamik soorlu aningaasarsiorneq inuussutissarsiornerlu ingerlanneqassasoq suli taanna qimavissimanngikkaat allanut naleqqiullugu. Neriorsuivallaarnikuunngillat, taavalu naalanngisaarneq soorlu Kim Kielsenimik takusarput, pisassiissutit qaa imartarput atorluarniartigu sinnerlugit pisassiissutit ila. Tamakkua illuatungilerlugit akisussaassuseqarnerusumik pissuseqarluni inuussutissarsiornissaq aningaasaqarniarnitta nappartinniarnissaa tamakkua sammisorujussuugamikkit, siunissaq eqqarsaatigalugu. Kisianni soorlu aallartikkatta oqaluuserisarput, qinersisartut saammaassiasorujussuummata, taavalu aamma ungasinnerusoq isigalugu aaqqiissutissat immaqa amerlasuunik ungasissinnaapput. Kisianni pissutsit ullumikkorpiaq takorusutat maluginiarneqarnerullutik. Taamaattumik immaqa naalappallaanik, qanoruna, politikkilinnit imaat qineqqusaartunik qinersisartut ilarpassuit tusaarusunneq ajorput. Tassa aamma Sara Olsvig Sulisitsissutit Peqatigiiffianninngaanniit oparartorneqarpoq una pillugu Politiken.dk-mut allaaserineqarnera pillugu. Aamma taanna arlaatigut sunniuteqarsinnaava? Taanna qularnanngitsumik sunniuteqarsimassooq. Oqarpoq ila, tassani oqarsimanerangaavoq, taasitsigunik uranimut naaggaaraluarpataluunniit, IAAP politikkerigaa uranimut naaggaartuuneq. Imaassinnaasorlu aamma taanna ingerlateqqiinnassallugu. Kisianni ingerlaannarlugu Sara Olsvigip nassuiarniaraluarpaa taamaanngitsoq. Oqarsimalluni taasitsinissaq uranimut soorunami ataqqissallugu inuit taasineq. Kisianni taanna spinnerlugu GA-kkut taavalu politikkimi partiit arlalippassuit nalornisaarutitut IAA-mut atorluarpaat. Aammalu taanna qularnanngilaq sunniuteqarsimassasoq, imatut massakkut misissuititsinermi kinguaallannerani. Qularnanngilluinnarpoq. Taamaammat IA ila oqartariaqarpoq naatsukullammik qanoq isumaqarnerluni. Massakkut nassuiaaniartarami sivisoorujussuarmik inuit immaqa paasinngisaannik. Imatut soorlu Nuummi oqaatigereeraa Kim Kielsenit oqarsinnaagaluaruni, sakkortuukkullammik imaapporlu. Ila. Inuit paasisaraluarpaat kisianni nassuiaasarnera imatut nassuiaarujussuartarnerat inunnut immaqa paatsuunganarsinnaasarami suli. Uani qineqqusaarnermi eqqartorneqartorujussuuvoq taanna suleqatigiissinnaanissaq naalakkersuisunngortitsisoqassappat aamma Inatsisartut iluminni. Taakku soorlumi IA-kkut takutissinnaasaraat ila uagut suleqatiginnikkusuppugut aamma oqaasiinnaannginnera takutissinnaasarpaa imatut, uagut aajuku pingaartitagut aamma aallukkusutagut. Kisianni naaperiarfigerusuppatsigit uunga. Soorlu urani pillugu ila angaanermik naaggaarnermillu ila. Taakkuinnaannginnami aamma qeqqaniittoq nassaarusuppasippaat taanna. Soorlu uani urani qanoq annertutigisumik killilersinnaanera inuit apereqqaarlugit. Tassani uunga nikeriarput. Kisianni uanngaanniit Siumukkunninngaanniit soorlu nikeriartoqanngitsoq. Sara Olsvig, massakkumut ingerlatsinera qanormita nalilersinnaavit, Inunnguaq? Peqqissaartorujussuuvoq aamma kisianni saassusseriartarpoq aamma. Naluara qanoq iluatsitsisigisarnersoq massakkorpiaq taanna atorluartorujussuuaa uani. Taanna aningaasaqarnikkut amigartoorneq atortorujussuuaa. Kisianni una image isigissagaanni image kusanartorujussuuvoq ila arnaq kusanartoq peqqissaarpasissoq, tatiginarpasissorlu. Taanna oqallorilluinnaqqissaarluni tunngavilersuillunilu. Aamma kingullermik Siumukkut IA-kkullu tassani naapisinneqarneranni malunnarpoq aamma ersarinnerusumik aamma qataatsunngormik oqaluttaraluarpoq kisianni sallaallisimalluni arriinnerusumik oqalulersimavoq immaqa tassa naatsukullammik aamma akisinnaasalernikuulluni aamma. Aap, tassa partiit tamarmik arfinillit oqaluusereerparput. Naja Paulsen, naalakkersuisunngortitsinissamut piffissaq qanoq sivisutigisoq ingerlasinnaava? Apeqqutserujussuuvoq kikkut siuttuussanersut, kikkullu naapeqatigiissanersut isumaqatigiissinnaallutillu. Kisianni piffissaq Ukiaanera eqqarsaatigalugu juullip tungaanut qanittuarujussuaq qinersiffiusussaavoq ulloq. Taavalu aamma aningaasaqarniarnermi pissutsit ilungersunartut atuutilereersut nuna tamakkerlugu ullumikkut, pingaartumik ullumikkut nalunaarutigineqartut Kujataani, maanilu Sermersuumi. Taavalu nunatta karsiata amigartuarut. Tamakku eqqarsaatigalugit partiit isumaqatiginninniarmi siuttuusussat pinngitsoornagu pingaartissavaat naalakkersuisunngortitsinissaq, qanoruna, ingerlapallattariaqassasoq. IA amerlanerussuteqasseriataasagaluaruni qinersinermi uani siulliulluni isumaqatiginninniartissaavoq. Taannami ajuulussuusap qanoq pisoqassava? Suleqatigineqassanngikkuni arlaanninngaanniit. Taanna immaqa kingusissorujussuarmik pissooq. Soorunami nassaariniassavaat amerlanerussuteqarunik aamma naalakkersuisutaqarnissartik. Taanna iluatsinngitsuussappat ila sivisoorujussuarmik ingerlasinnaavoq taanna. Kisianni soorunami iluatsinngikkunik tullianut, amerlanerussuteqartut tullianut ingerlateqqissavaat ilissi, soorlu eqqarsaatigalugu Siumukkut oqassaaq ilissi ajunngilaq, arlaannik isumaqatissarsiorniarlutit. Tassami taamaalissooq taanna ilimananngikkaluarpoq kisianni taamaaleratarsinnaanera kisianni sivisuumik ingerlassooq taanna. Aap, piffissaq ingerlapallammat kisianni Aqagivagi qinersissuugut tallimanngornermi akissarsiffimmillu. Taanna qanoq sunniuteqarsinnaava? Eqqarsarnarpoq ulloq immaqa tulluarpallaanngitsoq toqqarneqarsimavoq uanga isumaga malillugu. Akissarsiffiit qanoq sunniuteqartartoq nalunngilarput. Taavalu aamma qinersiartortunut immaqa amerlassusaannut ajoqutaasinnaasoq eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Taamaattumik eqqarsarnarpoq qanoq sunniuteqassanersoq akissarsiffiusoq. Naatsukullammik una qinersinissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassami assigiinngitsutigut oqaatigineqarpoq una qinersinissaq aatsaat taama pingaartigisoq. Ilumoorpa? Ilumoortut oqaatigineqarsinnaavoq ukiut tulleriiginnavit aningaasaqarnerput ajortumik ingerlavoq. Taamaammat siunissaq ungasissigissagaanni massakkut aningaasaqarnerput pinngitsuuigaanni aaqqikkiartorneqartussaavoq. Taamaammat akisussaassilimmik ingerlasoqanngippat, uatsinnut tamatsinnut ila sunniuteqartussaammat soorunami inuit aningaasaqarnermut isigisut imaluunniit, qanoruna arlaatigut annilaangassutaqartut soorunami eqqarsaatigaat una qinersinissaq pingaaruteqartorujussuusoq aningaasaqarnitta iluatsinnissaa tamarmik aamma neriuutigigaluaqigamikku. Tassa qinersinersarput ullut marluinnanngorput. Unnuk manna pulaartunnut Naja Paulsen, Inunnguaq Petrussen, Daniel Thorleifsenimullu qujanarujussuaq maani aggersinnaagassi. Tassuugu suleqaterput Jonas Løsel Vedel maani pulaartut oqalliseqatigissavaat. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisilu.